Ya le cambié las keycaps al llavero. Tenía estas en color negro, transparentes, la verdad, muy aburridas. Y ya le puse unas que me sobraban de mi teclado. Venía con unas extra y ya se las puse. ESC y F1. Queda mucho mejor. Aparte la tecla está mucho más alta. Esas estaban como bien chaparritas. Entonces no quedaban bien. Así ya parece más que tengo la parte de un teclado como llavero.